Witam serdecznie wszystkich. Nazywam się Anita Niedźwiecka i jest to podcast Nieplastikowe rozmowy z Anitą Niedźwiecką, czyli taka przestrzeń, gdzie rozmawiamy szczerze o tym, co naprawdę ważne w życiu, kulturze, biznesie i społeczeństwie i gdzie będę się z Wami dzielić autentycznymi historiami, budzić świadomość i inspirować do działania. Jeśli chcielibyście zobaczyć świat z innej perspektywy, poczuć, że nie jesteście sami i razem ze mną oraz moimi kreatywnymi gośćmi szukać prawdy i rozwiązań, jesteście we właściwym miejscu. A teraz proponuję, zapaszcie sobie coś ciepłego i wysłuchajcie tej premierowej audycji, a jeśli tylko macie ochotę, możecie oczywiście włączyć się do tej rozmowy, pozostawiając dzisiaj komentarz lub po prostu like. Chciałabym w dzisiejszym debiutanckim odcinku zaprosić Was do odkrycia tematów, które przybliżą Wam nieco moją osobę w troszeczkę taki inny sposób, w taki bardziej intymny sposób, a dla tych, którzy nie znają mnie albo słuchają po raz pierwszy, chciałabym powiedzieć, czym się zajmuję i jaka jest moja specjalizacja, więc prowadzę biuro księgowe w UK, dokładnie w Buckinghamshire i specjalizuję się w rozwiązywaniu trudnych spraw urzędowych, w odwołaniach od decyzji, w apelacjach dotyczących świadczeń socjalnych i chorobowych oraz w profesjonalnych konsultacjach. Także zapraszam serdecznie każdego, kto w tej chwili znajduje się w trudnej sytuacji i szuka pomocy lub po prostu chciałby na przykład zrobić rozliczenie podatkowe. Dzisiaj dowiecie się, dlaczego nieplastikowe rozmowy, skąd się wzięła ta nazwa w ogóle i co według mnie oznacza autentyczność w dzisiejszym świecie. Będzie coś na temat mojej trudnej, osobistej drogi do świadomego życia i może coś na temat tego, dlaczego z Wami się tym dzielę. Chciałabym Wam powiedzieć też, co zainspirowało mnie do działania i do tworzenia tego podcastu, oraz czego możecie oczekiwać jako stali słuchacze nieplastikowych rozmów. Także moi drodzy, dlaczego więc powstały nieplastikowe rozmowy i co tak naprawdę oznacza ta autentyczność w dzisiejszym świecie? Nieplastikowe rozmowy mają być zaproszeniem do szczerości, do prawdziwych, nieraz bardzo trudnych tematów życiowych, które chcę poruszać bez upiększeń i fałszu, tak? Chcę, żeby ten podcast był po prostu przestrzenią, gdzie ludzie mogą poczuć się zrozumieni, zmotywowani do działania i nie tylko jakby biernie słuchać, ale mieć szansę, by się angażować w pewne rozmowy, czy swobodnie wypowiadać na różne tematy. I gdybyście chcieli zapytać mnie, dowiedzieć się, skąd się w ogóle wziął taki pomysł na nazwę i dlaczego tak ważne jest dla mnie prowadzenie prawdziwych i szczerych rozmów, to słuchajcie, odpowiedź jest mega prosta. W dzisiejszym świecie mało co już jest prawdziwe. Ja należę do bardzo szczerych osób i tak naprawdę widzę, że każdy chce być teraz Barbie Kenem albo Harry Potterem, wyczarować sobie mega przyszłość w bardzo krótkim czasie. W telewizji i internecie pełno jest śmieciowych informacji i rzadko kto tak naprawdę ma odwagę mówić głośno o tym, co czuje czy co myśli. Zauważa się jakby coraz więcej i częściej ogólną taką znieczulicę i brak zrozumienia, a w modzie uważam jest taka naprawdę mega ogromna maskarada i po prostu egoizm. Powiem Wam, że zauważyłam, że społeczeństwu po prostu nagminnie wmawia się, że plastik jest fantastic i ludzie w to wierzą. Ludzie uśmiechają się dzisiaj do kamery, robią sobie fotki, po czym wyłączają telefon i płaczą po cichu w poduszkę, ukrywając silną depresję. I to są po prostu fakty. Tak funkcjonuje dzisiaj nasz świat. Młodzi ludzie tracą wzorce do naśladowania. Kultura osobista, autentyczność, słuchajcie, honor, ambicje, to wszystko pomału schodzi z tego świata w zapomnienie. Jakby zależy mi tutaj bardzo na tym, aby mój podcast był taką oazą szczerości, realnych historii, miejscem ogromnego przebudzenia, w którym uświadamia się społeczeństwo, wlewa również nadzieję w serca tych, którym jest na tą chwilę ciężko, gdzie znajdziecie również chwilę do refleksji, motywację do działania i takie miejsce, w którym może macie potrzebę w tej chwili się znaleźć.
Ja i w podcaście, i w życiu prywatnym zawsze wspieram rozwój osobisty każdego, kto ma odwagę sięgać po marzenia i też mam taki plan robić to tutaj, to w tym podcaście. Być może będzie to właśnie miejsce, w którym wiele osób będzie miało szansę nawiązać również ze mną współpracę i na przykład otrzymać pomoc lub jakieś kompleksowe wsparcie w trudnych chwilach. Nieplastikowe rozmowy po prostu wzięły się stąd, że ja nie mogę patrzeć już na ten plastikowy świat. To znaczy, ja mogę na niego patrzeć, ale ja się bardzo nie mogę utożsamić z tym i nie odpowiada mi to, co widzę, czego doświadczam, bo jesteśmy wszyscy świadkami tego, jak cała ludzkość po prostu w moment zmienia się w coś, co nie będzie już przypominało niedługo ludzi. Także nieplastikowe rozmowy, słuchajcie, to jest idealny temat, który wtapia się w aktualne otoczenie, w świat plastikowych ludzi, o plastikowych emocjach i plastikowych uczuciach. Ja nawet nie jestem pewna, czy ludzie w tej chwili są w stanie wyrażać swoje uczucia. Także ogólnie wiecie co, te nieplastikowe rozmowy to powstały w momencie, kiedy ja czułam się zmęczona bardzo swoją pracą i szukałam jakiejś odskoczni od tej pracy, ale która jakby stanie się też moim hobby, która pozwoli mi dać jakby upust swojej kreatywności, pozwoli mi przedstawić siebie troszeczkę w innym świetle, nawiązać jakby większy kontakt z moimi klientami, z ludźmi, którzy mnie obserwują i ogólnie z otoczeniem. I że jakby chciałam, żeby to było czymś, co będzie miało fajne odzwierciedlenie również właśnie w moim biznesie, tak? Czyli fajnie tutaj się, uważam, wtopiło w ogólną sytuację teraz, bo bardzo dużo u mnie robi się konsultacji takich profesjonalnych i bardzo często trafiają do mnie ludzie bardzo zagubieni, którzy potrzebują naprawdę dobrego słowa, którym jest ciężko nie tylko z uwagi na to, że oni mają teraz problemy natury urzędowej, ale dlatego, że są nierozumiani przez społeczeństwo. Jest bardzo taki ogromny, duży problem w tej chwili, który ja spotykam, o którym się też dowiaduję nagminnie, tak? Bo ludzie dzwonią i opowiadają mnie, ludzie nie doświadczają w ogóle zrozumienia ze strony drugiego człowieka. Empatia, słuchajcie, teraz jest na wagę złota. Jeżeli ktoś na dzień dzisiejszy jest empatyczny, to jest bardzo bogaty człowiek. On może nie mieć funta w portfelu, ale jest bardzo bogaty. Dlatego, że empatia w tej chwili to jest coś bardzo, bardzo rzadko spotykane, a coś, czego nasze społeczeństwo naprawdę bardzo potrzebuje. Ja wam teraz powiem coś na temat mojej osobistej drogi do świadomego życia i dlaczego chcę się tym z wami podzielić. Ja, słuchajcie, w ciągu wielu lat nauczyłam się patrzeć na świat w bardzo szeroki sposób. Nie tylko przez pryzmat tego, co mnie spotkało w życiu, moich osobistych doświadczeń, lecz biorąc pod uwagę różne perspektywy, jakby wyzwania, ale przede wszystkim zachowania innych ludzi. Ta droga nie była prosta, moi drodzy, ale otworzyła mi oczy na wiele ważnych spraw i dzięki temu dziś jestem tym, kim jestem i robię to, co robię. Ja wam teraz, moi drodzy, opowiem coś o sobie, a wy sami zdecydujcie, czy to, co mówię, będzie miało na was wpływ i czy jest sens, żeby słuchać tego, co ja próbuję wam przekazać w tym podcaście. Posłuchajcie, moja taka krótka historia i zwężona, dlatego że ja nie chcę jakoś szczególnie wchodzić tu w szczegóły, ale uważam, że to, co teraz powiem, może być przykładem dla osób, które na pewno będzie to przykład dla osób, którym w tej chwili jest bardzo ciężko w życiu. Ja jestem osobą, która w życiu miała wszystko i nie miała w życiu nic. Ja w ogóle kiedyś napiszę na ten temat książkę, obiecałam to sobie i z pewnością to zrobię. I być może to będzie taki moment, kiedy
coś więcej w tym temacie powiem, bo dzisiaj chciałabym się trzymać jakby tej kwestii motywacyjnej. Moi drodzy, ja wiem, jak wygląda życie w dostatku. Ja dokładnie wiem, jak wygląda wygodne życie, w którym niczego nie brakuje. Wiem, jaką moc mają pieniądze i wiem, że kiedy je masz, każdy widzi cię i zachowuje się wobec ciebie inaczej. Ale nie będę dzisiaj opowiadała o tym. Opowiem wam o tym, że wiem, jak smakuje życie na wysokim poziomie, ale wiem również, czym jest bieda, ogromna samotność, brak wsparcia, rodziny i zrozumienia. Tak, słuchajcie, zaczęła się moja osobista droga do świadomego życia. Wiele, wiele lat temu, kiedy byłam jeszcze bardzo młoda, i to właśnie te doświadczenia ukształtowały mój charakter i definiują mnie do dnia dzisiejszego. Ja dzisiaj dzielę się tą historią z wami, żeby pokazać wam, że ja rozumiem sytuacje, w których dzisiaj znajdują się osoby, które dzwonią do mnie po pomoc. Bo tak bardzo ważne jest, żebyście wiedzieli, że jeśli do mnie dzwonicie, to dzwonicie do kogoś, kto również był w waszej sytuacji. Ja byłam w różnych sytuacjach w życiu, i w bardzo fajnych, i w bardzo trudnych, ale powiem wam szczerze, że pamiętam o tych trudnych i ja o nich nie zapomnę, ale nie dlatego, że nie mogę, tylko dlatego, że nie chcę o nich zapominać. Dlatego, że wszystko, co ja w tej chwili sobą przedstawiam, to jest tylko i wyłącznie moja ciężka praca, nauka, poświęcenie, automotywacja, inwestowanie czasu i ciężko zarobionych pieniędzy i poważne, czasami bardzo ciężkie decyzje i uwierzcie mi lub nie, ale ja naprawdę w życiu nic nikomu nie jestem winna. Ja do wszystkiego doszłam o własnych siłach. Tutaj nie było jakiegoś mega wsparcia. Ja w tej chwili mam wsparcie, tak, bo mam męża, córka mi kibicuje, ja kibicuję jej, bo ona również ma swój mały biznes, tak, ale ja jakby naprawdę miałam bardzo, bardzo ciężki czas w moim życiu, który chcę zapamiętać, bo ja pamiętam, jak czułam się, kiedy szukałam w pojedynkę wyjścia z trudnych sytuacji, rozwiązań, sprawiedliwości i jaki był smak porażki, rozczarowania, bezsilności, moi drodzy, braku nadziei na lepsze jutro. Ja to wszystko pamiętam i ja chcę to pamiętać, bo to te sytuacje dały mi tak naprawdę, one dały mi siłę. Ja przerobiłam każdy ból, który miałam w swoim życiu, w ogromną siłę, w ogromną motywację, a myśl przewodnia, którą miałam w głowie w ciężkich czasach, była taka, że ja udowodnię sobie, że przyjdą dobre dni, że mi się uda, że ja w życiu osiągnę dużo, bo mam do tego predyspozycje, mam jakieś talenty, tylko na tamtą chwilę nie było osoby, która zauważyłaby to we mnie, doceniła, podała rękę, pomogła, zrozumiała. I słuchajcie, jeżeli w tej chwili znajdujecie się w momencie swojego życia, w jakimś trudnym momencie, kiedy czujecie, że nikt was nie rozumie i nikt wam nie chce podać ręki, zatrzymajcie się na chwilę i nie szukajcie ludzi, którzy podadzą wam rękę. Wy musicie zacząć tak naprawdę przeanalizować jakby sytuację, w której się znajdujecie i zrozumieć, że wy musicie zmienić coś w życiu. Przede wszystkim dla siebie i spróbować to zrobić o własnych siłach. A jeśli
są rzeczy, w których nie możecie sobie poradzić, bo jakby są sprawy życiowe, tak, ale niektórzy mają właśnie problemy natury, na przykład urzędowej, ludzie nie znają języka, tak, no u mnie akurat różne tutaj się historie przewijają, ale ja biorę pod uwagę, że nie każdy ma silny charakter, nie każdy będzie umiał przerobić słabości w motywację i siłę, bo słuchajcie, to w ogóle jest bardzo trudne, tak, to trzeba mieć silny charakter, żeby ciężkie życiowe sytuacje przerodzić w siłę. Ludzie na ogół, kiedy mają problemy, mają depresję, tak? I ja, słuchajcie, też miałam ciężkie chwile w swoim życiu, ale pamiętam tą jedną myśl przewodnią, że ja udowodnię sobie, że w życiu osiągnę sukces. I ja myślę, że ja pomału idę w tą stronę. Ja dzisiaj jestem szczęśliwą osobą. Ja nie narzekam, ja mam bardzo dobre życie i ogólnie moja praca uczy mnie ogromnej pokory. Ja spotykam się z takimi nieszczęściami w mojej pracy, tyle się nasłucham jakby o sytuacjach moich klientów, ludzi, którzy do mnie dzwonią, że ta praca uczy pokory. Człowiek sobie zdaje sprawę z tego, jakie ma szczęście, że jest zdrowy, że nie jest teraz sam, tak? Ale ja chcę wykorzystać te wszystkie sytuacje, które spotkały mnie w życiu po to, żeby dzisiaj wspierać ludzi, którzy tego potrzebują, którzy kiedyś czuli się tak jak ja. Ten podcast też powstał z myślą właśnie o takich ludziach, tak, młodych ludziach, opuszczonych, ludziach, których się nie rozumie, ludziach, którzy mają w sobie potencjał, ale nie mają nikogo, kto ten potencjał będzie potrafił wydobyć jakby na światło dzienne. Kogoś, kto zauważy, kogoś, kto będzie chciał wspierać. Nawet dobrym słowem, słuchajcie, tak naprawdę w tych sytuacjach, w dzisiejszym świecie nie trzeba dużo, wystarczy dobre słowo. Ja widzę, jak do mnie klienci dzwonią. Ludzie dzwonią, słuchajcie, załamani, a tak naprawdę co zmiękcza serca ich, bo nieraz ktoś dzwoni, ma ogromny problem i płacze do słuchawki, tak? Ludzie w dzisiejszych czasach potrzebują usłyszeć: nie martw się, wszystko będzie dobrze. I to jest coś, czego nie mówi się po prostu, tak, bez niczego, tak, to takie słowa otuchy, które trzeba przekazać komuś w momencie, kiedy cierpi. Nie ma tego i ja się cieszę, że mogę dzisiaj robić to, co robię, że miałam takie doświadczenia w życiu, a nie inne. Ja dziękuję Bogu za to, że On po prostu dał mi tego typu doświadczenia, że ja miałam to cierpienie ogromne w życiu, bo to mnie jakby definiuje. Dzięki temu jestem tym, kim jestem. Dzięki temu jestem empatyczną osobą. Dzięki temu właśnie mogłam poniekąd osiągnąć sukces w biznesie, dlatego, że ja potrafię rozumieć sytuacje, w których znajdują się inni ludzie. Ja to czuję, ja to wiem, ja wiem, jak należy postępować. I jakby, dlaczego ja mam też taki wysoki procent wygrywanych spraw? On się bierze stąd, że ja po prostu podświadomie szukam sprawiedliwości dla moich klientów, którzy nie mają nikogo i często ci ludzie mają tak naprawdę tylko mnie. Naprawdę wiele jest takich przypadków. A ile jest takich przypadków, że ktoś dzwoni i mówi: pani Anito, moja sprawa jest tak beznadziejna, ja już miałem adwokata i adwokat mi nie pomógł. I tu z całym szacunkiem oczywiście do prawników, to są jakieś sporadyczne przypadki, w których prawnik bierze się za sprawy, na których się nie zna. No bo są też prawnicy od jakichś tam spraw benefitów, tak? Ale ja tu mówię o innych przypadkach. Kiedy ktoś przez pomyłkę trafił do adwokata ze sprawą urzędową, a adwokat był od jakiegoś tam prawa, a niekoniecznie od tego i wziął masę pieniędzy, nic nie załatwił. No i były takie przypadki, że klient dzwoni, mówi, że miał adwokata i zadzwonił do Anity Niedźwieckiej, ja to załatwiłam, tak. Właśnie o to tutaj chodzi, że trzeba po prostu rozumieć potrzeby drugiego człowieka. Ja zdecydowałam się pomagać innym i będę to robić. I mam nadzieję, że dopóki moja praca ma sens, no to warto jest ją robić, tak. Warto jest nagrywać te podcasty. Warto mówić do ludzi o tym, co się dzieje, o tym, że warto zmieniać siebie, charakter, zachowania. I chciałabym przekazać
taką bardzo ważną informację do osób, które tego słuchają, a być może potrzebują pomocy albo znają kogoś, kto jest w jakiejś patowej sytuacji, to niezależnie od tego, kim jesteś i co robisz, nie warto być częścią tego plastikowego tłumu, który jest totalnie znieczulony na to, co się dzieje dookoła, tak? I na pewno dasz sobie radę, tak? Tutaj nie ma w ogóle sytuacji bez wyjścia w życiu, moi drodzy. Są tylko ludzie, którzy albo cię zrozumieją, albo nie. Albo podadzą ci rękę, albo nie. I tutaj tyle. I też jest kwestia wiary w drugiego człowieka, tak? Czy w siebie samego również. Bo jeżeli usiądziesz i powiesz, dobra, nie uda mi się, nie mam już siły i tak dalej, no to wiadomo, że jak mantrę będziesz sobie to powtarzał i nic z tego nie będzie, ale o życie trzeba walczyć, moi drodzy. Po prostu trzeba walczyć. Macie problemy, walczcie o to, żeby coś zmienić. Nie stójcie w miejscu. To się nie opłaca, dopóki będziecie stać w miejscu, nic się nie zmieni. A w dzisiejszym świecie łatwo jest stać w miejscu, bo po prostu ludzie potrafią tak zblokować drugiego człowieka, zabrać mu nadzieję, siłę do walki. To jest to, z czym my się tak naprawdę na co dzień spotykamy w dzisiejszych czasach. Ja tu chciałabym jeszcze wspomnieć, że słuchajcie, te trudne chwile akurat w moim życiu dały mi prawdziwych przyjaciół. I to było głównie wśród obcych ludzi. Powiem wam, że do dziś pamiętam dokładnie, kto zapraszał mnie na ciepły obiad, czy pocieszał i wyciągał do mnie pomocną dłoń. Mogę nie mieć w tej chwili z tymi ludźmi kontaktu, bo jak wiadomo, każdy idzie w swoją ścieżką jakby życia, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo ci wszyscy ludzie na zawsze pozostaną w mojej pamięci. Mam do tych osób ogromny szacunek i to się nigdy nie zmieni. A szacunek, moi drodzy, to jest coś, co w dzisiejszych czasach jest czymś tak trudnym do wyszlifowania, a co kiedyś przecież było tak jakby zupełnie naturalną rzeczą, prawda? I to jest szacunek ogólny, słuchajcie. I ludzie nie szanują siebie nawzajem, ale siebie w ogóle. I nie szanuje się po prostu nikogo w tej chwili. Ani nauczycieli, matki, ojca, księdza, kierowcy autobusu. Tak naprawdę cały czas mówię, piję w tą stronę, co się porobiło ze światem i żeby głośno mówić o tym, że się ludzie z tym nie godzą, żeby próbować coś zmienić. Bo to się w końcu w którymś momencie skończy, tak? Teraz jest tak w modzie ten cały czat GPT, AI i wszystko i jakby narzędzie, które ma służyć pomocą w biznesie, w zawodach, ludzie wykorzystują do tego, żeby nie myśleć po prostu. I ludzie ja uważam, że panuje zbiorowe odmurzenie w tej chwili i to się widzi, tego się doświadcza, to się słyszy i słuchajcie, naprawdę to wszystko nie idzie w dobrą stronę. Jeśli chodzi w ogóle o te AI i inne rzeczy, to powinno być jakby poddane legalizacji jakiejś, bo będą ogromne skutki tego. Nikt tak naprawdę nie bierze pod uwagę. To jest taka sytuacja jak z social media, prawda? Bo też nam obiecywali, że to będzie łączyć wszystkich ludzi ze sobą i zobaczcie, co się stało na świecie. Ile osób zeszło z tego świata przez hejt. I to jest jakby cały czas praktysowane, tak, że tak nas to wszystko połączyło, że teraz każdy wszystko wie o każdym. Jakby hejt, słowa nienawiści to płynie w tej chwili częściej niż pieśni kościelne po prostu. Także no tak wygląda ten świat na dzień dzisiejszy i ja bym chciała, żeby w tych nieplastikowych rozmowach poruszano tego typu tematy. Poruszano tematy tego, jak ludzie się czują w dzisiejszym świecie, co można zmienić, czego unikać, jak się zachowywać wobec siebie. Byście się w ogóle zastanawiali tutaj kiedykolwiek, czy na przykład, zobaczcie, zwróćcie uwagę na to, że tutaj w UK, gdzie mieszkamy, to jest takie popularne, że każdy sobie mówi na ty. Prawda? Czy to nie jest przypadkiem powód do tego, żeby
w jakiś mały sposób odstawać od tego szacunku, na przykład do starszych ludzi. Przecież ja do dzisiaj, ja mam takie zboczenie zawodowe, że ja do wszystkich mówię na pan, pani i ja w ogóle nie lubię tego mówienia do ludzi na ty. No wyobraźcie sobie, stoi przede mną 78-letni pan, a ja mam do niego mówić na ty? Mi się to po prostu w głowie nie mieści. Dla mnie jest to jakby wyraz właśnie szacunku, że ja mówię do tego starszego mężczyzny, który w życiu przeszedł tyle, że on mógłby mnie nauczyć, on może być moim mentorem. I ja mam do niego mówić, ty Mike, co u ciebie, hi, how are? To jakby totalnie mi nie pasuje, ja nie lubię tego. Ale też często spotykam się z sytuacjami, kiedy ludzie dzwonią do mnie, i to są ludzie przecież, którzy mnie nie znają, to są ludzie, którzy są ode mnie młodsi. Miałam kiedyś taką sytuację, ktoś zadzwonił, ja odbieram telefon, ta osoba potrzebuje pomocy i mówi do mnie, ty Anita, wzięłabyś mi to załatwiła? No i słuchajcie, mi opadają wtedy ręce, tak? No bo ja rozumiem, no, że tutaj mówią sobie na ty, no ale są chyba sytuacje i zawody, w których jednak, no nie mówi się do kogoś na ty. U nas w Polsce zresztą to trochę jest przesadzone znowu w drugą stronę, bo tam wchodzisz do apteki i mówisz do pani, która ci sprzedaje paracetamol, pani magister i to uważam, że to już jest takie, no ale jednak już lepiej w tą stronę niż w tą drugą, tak? No i są takie sytuacje, że ktoś do mnie dzwoni i właśnie, ty weź ten, nie? No tak jakby ze mną wypił wódkę jakąś przed chwilą albo nie wiem co. Ja tego nie lubię bardzo. Ja uważam, że są po prostu granice pewnych zachowań, które należy przestrzegać, tak? Idziesz, nie wiem, no, do adwokata, który załatwia ci sprawy, na przykład rodzinne, tam są jakieś poważne sytuacje, no nie mówisz do niego na ty, bo po prostu to nie wypada. Idziesz do lekarza, nie mówisz do niego na ty. Bo to też nie wypada. Trzeba po prostu na chwilę zatrzymać się, zastanowić się, co jest dobre, tak? Nie trzeba iść z falą tutaj tego wszystkiego, co oni nam pokazują, że jest fajne, że to jest takie wyluzowane, słuchajcie. Bo przecież my tutaj jesteśmy, to nie jest żadna wymówka, to jest kwestia, wydaje mi się, poglądów, kultury osobistej, wychowania, tak? I ja jakby też nie jestem jakąś mega damą i nie wychodzę tu przez szereg, ale ja uważam, że to nie jest fajne. Że każdemu należy się szacunek i to zawsze ładniej wygląda i to jest mile widziane. Po prostu tak wydaje mi się, że powinno być. Teraz co ja bym chciała wam tu jeszcze powiedzieć, że to, co ja robię w życiu, to myślę, że poniekąd robię to, by okazać wdzięczność za to, co sama otrzymałam w przeszłości od osób, które zechciały mi pomóc i jakby prowadzi mnie to przez życie. Mam taki cel, żeby moja praca zawsze miała sens i uważam, że pomoc innemu, drugiemu człowiekowi ma sens i to zawsze będzie w modzie i przede wszystkim dlatego, że pomału to po prostu znika z tego świata. Właśnie z uwagi na tą znieczulicę, którą wszędzie spotykam nagminnie, tak? I w pracy o tym dużo słyszę. Także ja, słuchajcie, uważam, że trudne czasy zmieniły jakby kolor mojego serca, obudziły empatię, stworzyły silny charakter. I to jest prawda to, co mówię, że najlepszym nauczycielem jest w życiu po prostu życie, bo życie wszystko weryfikuje. Ja dzisiaj jestem osobą bardzo świadomą. Moje doświadczenia pozwalają mi dokładnie właśnie zrozumieć moich klientów i sytuacje, ich potrzeby. Uważam, że jestem świetna w tym, co robię i naprawdę dziękuję Panu Bogu za to, że doświadczyłam w życiu różnych sytuacji, bo po prostu takie było moje przeznaczenie i jakby nauczyłam się tańczyć w deszczu i potrafię dzisiaj pocieszać i walczyć o sprawy tych, którzy szukają zrozumienia i wsparcia. Ale mam również odwagę realizować cele i walczyć o sprawy moich klientów, sięgać po marzenia, mówić szczerze o tym i otwarcie, o tym, co myślę. Nie oceniam też ludzi przez pryzmat tego, ile zarabiają i jaką mają pozycję społeczną, czy też jakie mają znajomości. Słuchajcie, to jest prawda. Ja totalnie mnie nie interesuje, czym ty się zajmujesz i ile ty masz pieniędzy w portfelu, czy kogo ty znasz. To jest w ogóle taka fanabelia. Nie interesuje mnie to totalnie. Ja nie widzę człowieka poprzez to, kim jest. Ty możesz być doktorem, ty możesz być prawnikiem, ty możesz być celebrytą, ale tu chodzi o to,
żebyś ty był po prostu dobrym człowiekiem, prawda? Więc co mi po tym, że ty masz $1 000 000 albo jesteś, nie wiem, masz 50 000 followersów albo 5 milionów, no i co z tego? Jeśli może twoje serce jest czarne i nigdy w życiu nie zrobisz nic dobrego, bo nosisz nos wyżej od głowy, tak, i jesteś totalnie niewartościowym człowiekiem. Także życie mnie też tego nauczyło, że należy rozpoznawać kolor serca ludzi, których masz dookoła, z którymi przebywasz, z którymi pracujesz. Ja, słuchajcie, selekcjonuję sobie ludzi, z którymi współpracuję na przykład. Ja nie mam takiego wymogu, że ja muszę wziąć każdą sprawę. Jeżeli widzę, że ktoś jest nie do końca okej wobec mnie, na przykład kłamie, czyli przychodzi po pomoc, ale coś tam sobie wymyśla, no to absolutnie nie za bardzo. Zwłaszcza kiedy jest brak szacunku, ktoś podnosi głos. Chociaż ja rozumiem sytuację, bo nieraz jest tak, że ludzie są nerwowi, bo mają problemy, tak? No i ale ja wtedy uspokajam swoich klientów. Czasem jestem dosyć ostra wobec ludzi. Czyli po prostu wytaczam granice i mówię, że albo się pan ogarnie, albo po prostu ta rozmowa się zaraz skończy, no bo przecież nie ma co sobie robić wroga z przyjaciela, tak? Jestem jedyną osobą, która może panu teraz pomóc, a pan tutaj do mnie krzyczy i tak nie wypada, tak? Także no różne są te sytuacje u mnie w pracy, ale ja nauczyłam się właśnie selekcjonować klientów. Jeśli mi nie odpowiada, energetycznie po prostu czuję, że nie pójdzie, to tego też nie biorę, tak? Ale tutaj jakby kręcimy się wokół tego szacunku ciągle, tak? Że ja chętnie zawsze pomagam i każdemu, ale musi być ten szacunek i jakby ogólne zrozumienie i taki, jakby to nazwać, komfort we współpracy. Te czasy, kiedy się mówiło, że klient nasz pan, one minęły, tak? Tutaj w tej chwili przy współpracy musisz czuć, że ta osoba, z którą współpracujesz, czuje się dobrze przy tobie, ale i ty czujesz się dobrze przy swoim kliencie. Ja uważam, że w innym wypadku nie ma co w ogóle wchodzić w jakieś relacje, tak? A wierzę też w to, że osoby, które jakby potrzebują pomocy i trafią do mnie czy do kogoś innego, to w momencie, kiedy widzą, z kim mają do czynienia, chcą rozpocząć współpracę, to one też, jak w to głęboko wchodzą, to one czują wdzięczność, tak? Bo tu nie chodzi o to, żebyśmy sobie dziękowali i tak dalej, tylko że wtedy troszeczkę już na innym poziomie się rozmawia, bo ta osoba czuje, że akurat w tej drugiej osobie ma wsparcie. Także moi drodzy, no chciałabym wam przekazać, że nie czekajcie, aż minie burza w waszym życiu, tylko nauczcie się tak jak ja tańczyć w deszczu i pamiętajcie, że naprawdę nie ma tych sytuacji bez wyjścia, nie ma problemu, którego nie da się rozwiązać, że to są tylko wszystko nasze słabości, lęki. Są to tylko ludzie, którzy właśnie albo chcą pomóc, albo nie. I tacy, którzy wierzą w ciebie lub nie. Lub tacy, którzy chcą coś w życiu zmienić na lepsze, albo nie. Nie starajcie się wtopić w plastikowy tłum, moi drodzy. Bądźcie autentyczni. Pozostańcie sobą. Pracujcie nad własnymi charakterami i próbujcie uświadamiać plastikowe społeczeństwo, bo autentyczność, słuchajcie, i dobre serce mają naprawdę ogromne znaczenie. Jeśli ludzie o tym zapomną dzisiaj, to kiedyś wszyscy będziemy już tylko robotami. Ja należę akurat do tych osób, które chcą zmieniać świat, społeczeństwo, zachowania ludzi na lepsze, wyciągać na światło dzienne to, co warto dostrzegać, a właśnie te nieplastikowe rozmowy z Anitą Niedźwiecką są niczym innym, tylko w całej okazałości takim przykładem na to, że warto coś w życiu zmieniać. Ja przyjechałam, słuchajcie, ponad 20 lat temu do UK. Ja nie znałam języka, zaczynałam od zera, bez absolutnie niczyjej pomocy, wsparcia, z daleka od kraju, totalnie bez rodziny. Dziś moje życie wygląda inaczej, bo po prostu pozostałam autentyczna. I mimo tych trudnych doświadczeń wybrałam, że chcę należeć do tej grupy społeczeństwa, która nadal wierzy, że warto żyć według określonych zasad, że ambicje, że szacunek i empatia mają sens. Dzięki tym przekonaniom udało mi się osiągnąć moje małe sukcesy
i pomogłam wielu osobom zmienić ich życie na lepsze. Obecnie nadal i nieustannie oczywiście sięgam po marzenia i wierzę w to, że dobro powraca, a najlepsze dopiero przede mną. Zdaję sobie, słuchajcie, sprawę z tego, że każdy jest inny i tak jak powiedziałam wcześniej, nie każdy potrafi zmienić ograniczenia w siłę, dlatego naprawdę zachęcam, by udostępniać ten podcast, bo dzięki temu ktoś, kto właśnie potrzebuje pomocy, po wysłuchaniu tej audycji może zobaczyć światełko w tunelu, może poczuć siłę do działania. Razem uważam, możemy zmieniać nasze społeczeństwo na bardziej świadome, takie pomocne, bo przecież chodzi o to, by naprawdę w tych zwariowanych czasach, plastikowych czasach, być po prostu człowiekiem dla drugiego człowieka. Przecież warto rozmawiać o rzeczach, które dotykają nas codziennie, o jakby integracji, o tym, jak budować mosty zamiast murów, o równości, o szacunku, które są fundamentem zdrowego społeczeństwa. Mam nadzieję, że troszeczkę dzisiaj Wam opowiedziałam i o sobie, i przedstawiłam mój punkt widzenia i nakreśliłam Wam, czego możecie oczekiwać jako stali słuchacze nieplastikowych rozmów. A dodam już tylko, że podcasty będą ukazywały się raz lub 2 razy w miesiącu i pamiętajcie, że będą to rozmowy autentyczne, czasem może trudne, ale zawsze pełne szacunku. Będę też, słuchajcie, zapraszać tutaj różne osoby, ludzi z pasją, ekspertów, aktywistów, którzy podzielą się chętnie z Wami swoimi historiami i wiedzą, ale głównie na początku tej przygody z podcastem będziecie mieli okazję słuchać mojego głosu. I co jeszcze? Spodziewajcie się podcastów wideo, jak i MP3, tak jak dzisiaj. Robimy MP3, tak, ale będą zdecydowanie wideo i będą również rozmowy na żywo, przez media społecznościowe. Ja oczywiście jeszcze w międzyczasie będę robiła takie wstawki, jakby pod kątem księgowości, także będziecie troszeczkę widzieć mnie więcej teraz w mediach i mam nadzieję, że będzie Wam się podobało to, co robię. I tak jak tutaj wielokrotnie już powtarzałam, że ten podcast ma być dla Was przestrzenią rozwoju i inspiracji na co dzień. Będę raczej starała się, żeby rozmowy były wyważone, pełne właśnie autentyczności i często z gośćmi, którzy mają odważne i ważne kwestie do przekazania Wam, moim słuchaczom. Każdy odcinek to będzie taka dawka refleksji, motywacji, praktycznych wskazówek, można powiedzieć, i właśnie będę tutaj często wspominać o tym, jak zmieniać siebie i otoczenie na lepsze. Dla przypomnienia, nieplastikowe rozmowy dostępne są na YouTube, na Apple Podcast, na Podbean. Będzie jeszcze kilka innych jakby takich linków. Ja będę się dzieliła z nimi, tymi linkami z Wami. Będziecie mieli regularny wgląd do tego, co nagrywam i naprawdę zachęcam, żeby pozostawiać komentarze. Słuchajcie, jak lubicie, to zostawcie lajka. Jeśli uważacie, że to, co robię, ma sens, możecie to udostępniać. To jest bardzo mile widziane. Będę po prostu bardzo wdzięczna Wam za to. Mam nadzieję, że podobał Wam się premierowy odcinek mojego podcastu i dziękuję ślicznie, że znaleźliście czas na wysłuchanie mojego głosu. Ja Wam przyznam się na koniec, że ja podchodziłam wiele razy do nagrania tego podcastu i tutaj miałam różne notatki. Przepraszam, musiałam się tutaj trochę wody napić, bo ja tracę głos jak nauczyciel, jak dużo mówię. Miałam różne notatki i nagrywałam to ze setki razy i zdecydowałam w którymś momencie, że nawet jeśli coś nie wyjdzie, to po prostu niech nie wyjdzie, bo musi być to autentyczne i preferuję z Wami rozmawiać w ten sposób. To się wiąże z przygotowaniami, z notatkami i tak dalej, ale jednak preferuję mówić to, co myślę i jakby tak naturalnie, bo gdzieś tam mam tyle do przekazania, że zawsze odstąpię od tych notatek. Ja nie wiem, jak ja to robię. Już te miliony razy różne rzeczy nagrywałam tu i za każdym razem to kasowałam i za każdym razem mi się to nie podobało, bo brakowało mi w tym naturalności. Bardzo mi zależy na tym, żeby to wszystko wyszło naturalnie. I nawet jeśli się gdzieś przejęzyczę, to bardzo Was przepraszam.
Ja w tej chwili też pracuję na takim programie, który robi wycinki, tak, gdzieś tam się przejąknę, czy tak jak teraz, 2 razy czy, ale to się zdarza, tak, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie, mam nadzieję, że podobało wam się to, co usłyszeliście. Pozdrawiam was jeszcze raz serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. To były nieplastikowe rozmowy z Anitą Niedźwiecką.